Nyob zoo rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, xws li tam sim no nej pom no ces peb yog ib hmo tshiab lawm uas peb rov qab los noj mov nyob rau hauv kuv tsev lawm. Tsoom phooj tsoom ywg txhua tus, peb los noj mov lom zem li no lawm xwb. Ces ua li lawv hais no na, tsis pom qab li cas rau nej, noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, xws li hmo no peb rov qab los, peb los ua ib qho kev lom zem, ua ib qho kev lom zem ces peb ua kev lom zem los txog rau lub sij hawm tam sim no ces xws li nej pom no na, ces peb yuav noj nqaij nyoos. Thử nếu mà cháy thì kệ. Nej saib na, tam no peb los noj lom zem ntws li no lawm na. Nyob zoo, lawv tsis tuaj ces peb tsis noj, noj tias raug them li cas no los kaj ntug nag kis kuv mam them os. Nyob zoo tij Suab Hmoob Vam Meej. Nyob zoo no ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Xws li hmo no no ces peb tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas twb yog tias peb cov kwv tij peb sib yaum mus cawm pob si no ces hais tias ncaws leej twg yeej swb, muab tso tias kom ncaws yeej swb thiaj mob siab na, ces peb ncaws leej twg yeej leej twg swb no ces ua ib pluag hmo peb noj no ces hais tias hmo no kuv yog tus swb na, ces peb tua ib pluag hmo sawv daws noj, kuv yeej swb los tsis paub dab tsi tab sis peb ho yeej swb no ces ua ib pluag hmo peb sawv daws noj no ces nej ho caum thiab los peb noj ua ke na ib tsoom saib sawv daws na. Peb yeej txawj, peb yeej txawj os. Kuv kom yeej yuav dej haus, kuv tsis nyiam, kuv tsis haus cawv. Thaum tas peb lam đóng gói haus npias mus haus tias. Kuv tseem thaij maiv na, koj puas txawj hais lus no na? Nyob zoo, nyob zoo na. Mẹ, biết đi ăn mà ngại như thế à? Qhov lam txim na, cov no ces tsis tau pom dua ib zaug li no li no na, ces tej zaum muab lawv thaij tso YouTube tsam hnub puav lawv mus tua yus tshooj YouTube thiab os cov neeg no. Lam tso dag xwb os, no yog peb ib tug vauv lam tso dag rau xwb. Ces tej zaum kuv xav tias lawv pab no tus twg los yeej tus tsis txawj hais lus tag li lawm. Tus tsum nyob zoo. Kuj zoo siab hmo no koj nrog peb ua hauj lwm tab sis kuj tu siab tias hmo no koj lub xov tooj poob pas dej lawm os, tu siab kawg. Tsis tau, nws twb rov qab ciaj lawm ces tau lawm na. Tsoom saib txhua leej txhua tus na, hmo no peb rov qab los noj laum ntawm kuv tsev na. Kuv lub tsev me kawg nkaus, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub teb chaws no lossis sab ntuj tim ub thiab sab teb chaws tim, peb tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab Amelikas teb, nej pom tau tias tam sim no na yog ntawm kuv lub tsev na. Ob lub txaj nyob kiag li pem kuv tus muam zaum pem no ces peb noj kiag mov ntawm no, yog peb noj kiag mov ntawm no ces yeej ti na, tag kiag na, tag kiag chaw na, chaw ti kiag ntawm no na, ti nkaus qhov no tau kiag qhov chaw rau peb zaum xwb na tsoom saib sawv daws na. Thiab kuv tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, es coj caw nej txhua leej txhua tus nrog peb noj mov na. Zaum no ces kuv muab txawb no peb yuav mus noj mov. Nyob zoo tsoom saib sawv daws na, xws li hmo no yog ib hmo tshiab lawm uas kuv rov qab caw cov kwv tij tuaj peb ho mus ntaus npas na, peb yuav mus ncaws pob si no ces hmo no ces kuv coj lawv rov qab los noj mov kuv tsev na. Ces peb noj lom zem ntws li no xwb, thov caw kuv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej los nrog peb noj na. Tsis muaj nyiaj mus nrog tej kwv tej tij tej phooj tej ywg noj zaub noj mov rau ntuj deb kev ncua ntev ces peb noj hauv tsev no xwb, sawv daws txhob xav li cas, txawm kuv tsev me me los thov caw peb cov phooj ywg txhua tus nyob saum huab cua thiab rau txhua txhua qhov ho tuaj koom kuv na, yog tias leej twg tuaj tau no ho tuaj kuv ho ua nyob li lawv hais khib khib nyiab, txawm tsis muaj ib pluag zoo noj rau nej noj los tuaj peb lom zem na tsoom phooj ywg na, los peb mus noj mov na. Los rau, los rau los, koj mus rau peb nqa ib txoj diam daj daj tom sab tshee los rau peb os. Kuv tsis noj mas toj pov mas. Lawv koj kam khwv qub. Peb lub vim neej ces peb mus txib neej no. Kam khwv vim neej mas tias kuv tsis ntshai. Tom sab tshee, cov luag daj daj. Mas noj tsuab ib tug nco ces tsuab no ces sawv daws mam tsuab. Cái gì không cần biết nhưng mà tôi là mới đang ua vui vẻ xwb. Tsis paub tias nyob tsoom saib na, kuv haus dej xwb na. Tus mas noj mas txhawj tsam yus muaj nyiaj them diam xwb. Nyiaj them diam xwb kuv tsis txhawj li. Txhawj nej pheej ncaws tas koj tsis tshua tuaj noj no tsis tshua xav mus thiab noj. Noj muab tsuv, tsuv không có ai vào ăn nữa thì. Tab sis mas yog qhov no sawv daws kuv mời koj tsis tuaj mas kuv tsis kub xeeb tab sis mas ib yam li sawv daws mas yus tias yus no mas yus tsis tshua xav mus los ncaws pob no yog. Sawv daws tsis dua kev, qhov twg ua ke, ua ke. Chắc năm ngoái không phải có cái gì rồi. Đi ăn tự nhiên mà nếu có ai ăn nữa. Tsoom saib sawv daws na, haus dej xwb na, cov kwv tij lawv haus cawv tab sis kuv ces haus dej xwb na. Koj haus dej ntau ntau na. Koj peb txog li sav, xwb mus nqa tau tag na. Yog tos nej cov poj niam nej zoo nkauj npaum cas zoo los pheej mus yuav peb neeg ruam no yeej yog nej yeej tsis siab qhov ruam tsis ntse kiag. Txiv Npab zas quas txiv Npab, keb npam Facebook rau kuv, kuv nyuam qhuav tsob kev nyam tau xwb, twb hu kiag, tsob kev nyam tau xwb yog hu kiag tias, tij, niam tij neb ua dab tsi na? Thaum ntawd peb los tej los peb yeej thaj ne, laj haj tej zas quas twb los ob tug ne, peb mus tsev peb Zas hnub no zas, zas kiag hnub no. Li zas li twb mus tos li, kev neeg twb mus tos. Txiv Npab tias, ua yuav poj niam los nws noj nqos txhob tuaj nrog kuv ho. Mus ua si na, kuv tos koj na, nws tsis txwm txwm na. Mus ua si na. Yog tias peb no tsib lub hlis no mas lawv los peb no khwv tsiaj tab, peb no tsib lub hlis lawv qaj xwb, yog lawv tau los nej. Saib na, peb noj ob lub na. Noj nqaij tsis pub saib seb na. Peb no peb yog noj laus xwb, nej txhob mus ntes laus. Peb noj nqaij siav xwb, peb tsis noj nyoos. Noj nqaij nyoos. Peb yeej noj zoo tej yeej tsis muab quas. Peb ces nej cov tom qhov nej yeej noj tau lawm mas. Nej tos kom muag ntsis rau lawm. Peb no los ze ntws no na, tsoom saib sawv daws. Peb los ze kawg tab sis peb nyob rau teb chaws no ces peb cov Hmoob no tsis tau txawj, uas nyob li lawv hais tsis tau txawj raws kev txawj ntse tag tiag tiag li ces lawv txawm tsis tau hais tau ib lo lus, lawv tseem txaj txaj muag tsis tau hais ib lo lus zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej los nej txhob xav li cas na, txhob xav li cas rau kuv cov phooj ywg na. Kuv ces mus los ua tshoob los tias siab tshaj plaws. Kuv muab qa, peb haus cawv los peb haus ib nte tshoob los peb nce hmoov peb sawv daws ke lom zem rau hauv lub zos peb kwv vam lub tsev. Yog kawg. Muaj dab tsi no mas nej ho like thiab nej ho niam tus niam tes. Yog kawg, yog kawg, yog kawg, yog kawg. Pab txhawb nws dej siab thiab. Yog kawg. Li no na, peb yuav thaij tsis tau rau nej noj saib peb noj mus ntxiv rau qhov tias yog peb thaij ntev ntev ces nej kuj tsis xav saib ces coj nej los saib peb noj li no xwb, es kom nej pom tias peb lom zem npaum li no xwb no na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ho peb cov kwv tij txhua leej txhua tus nej caw caw kuv tuaj noj tsiab ntshe khib khib nyiab kuv tuaj tsis tau na, es nej txhob tu siab, nej pom lawm txhob tu siab na. Peb No ces ib tsoom phooj ywg saib na, tej zaum lub sij hawm peb noj ntev ces thaij tsis tau rau nej saib ntev tab sis mas peb ib leeg txawm hais tau ib los, nej siab ntev thiab peb noj li no ces peb yog noj los hnub nej tuaj ntsib kuv thiab tub Sua Channel ces peb mam rov qab noj lwm zaus na. Yog kawg, hais txog kev noj xwb tshuav ntev tshuav caij nyoog tshuav ntev tshuav ntau. Es tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov caw peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov nej twb pom kuv Tub Sua Channel nyob ua ntu zus rau saum huab saum cua, es yog tias leej twg nyob deb nyob ze tsis ua siab deb kav tsij nkag los nrog kuv ua phooj ua ywg tuaj kom txog vaj txog tsev. Txawm tias kuv tsis muaj zoo ib pluag rau nej noj los pluag mov zaub tsuag xwb kuv yuav nrhiav rau peb noj na. Es nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus no yuav ntsib kev kaj siab na. Peb mam mus sib ntsib nyob rau lwm zaj video tom ntej no dua, ua tsaug na, sib ntsib dua, nyob zoo na.